Cynllun heddi, ni cerdded o Jerusalem lan i Caio neu Pumsaint, so wedi penderfynu'n iawn. A wedyn fori ymlaen i Llambed, a wedyn ymlaen wedyn i Neuadd-lwyd, a cyrraedd Neuadd-lwyd pnawn di Sul. A Siwan, merch fi yw Siwan, so ni wedi cerdded o'r blaen, so felly o'n ni wedi bod mas o Madagascar yn ôl yn mis Hydref, yn olrhain hanes un o'n cyn-deidiau, David Griffiths, wrth gwrs gath ei ni afagu yn Gwynfe fan hyn, wrth gwrs yn Jerusalem tu ôl i ni. So felly benderfynnes i gan bod y pêl Madagascar, bydde fe neis i wneud y daith a codi arian at yr y pêl. Wel, mae'n neis iawn bod pobl wedi dod mas iddi. Na, fi'n edrych mlaen iddo fe. Fi'n bach yn nerfus. Fi ddim cweit yn siŵr os wedi gofyn yn iawn ble ni'n mynd. Ond na, fi'n edrych mlaen. Bydd e'n neis. A mae'r tywydd yn braf. So, na, fi'n edrych mlaen. Bydd e'n good. Be sy'n ddiddorol yw fi wedi wneud rhan o'r daith i gael gweithio mas beth yw'r ffordd orau i fynd. A fel o'n i'n teimlo oedd na bobl Prydyni yn trefeili dros Gymru i gyd a na'r ffordd fydden nhw yn mynd dros y llwybrau yn lan dros y mynyddoedd ac yn y blaen. So oedd hwnna'n dod â rhyw deimlad nôl i fi am David Griffiths a fel oedd pethau yn yr amser ni. Diolch yn fawr i chi am ddod, a diolch i chi gyd am eich cefnogaeth. All the best. Wel, mae rai fi weid, mae'n neis i weld pobl yn bodlon dod mas o'r fore fel hyn i ddod. A mae rai gweud, mae pobl wedi bod yn gefnogol iawn a fi'n credu o'n i wedi target o ryw 1,000 neu 500 a ni lan i bron 2,000 hanner. So. Ond, ni'n chwilio am ragor.